Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac liŋ. Mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kä ni ti kɔ̱kiɛn. Ca naath moc kɛ buɔ̱t ɛ dee ti ci maar kä Unity State ɛ jɛn thɛny ɛ lɛr ɛmɛ danɛ banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ mi guic ɛn ɛmɔ kä thurɛ. Kä rup kɔn na ci duel kiɛ gua̱a̱th ala mec kɛnɛ dee lath kɛ thi̱n ɛ dee ni rɛy wi̱c kä South Sudan cɛ maar kɛ cäŋ kä ŋuan. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔkä kä Unity State ca lat ɛn ɣöö cɛ ciek kɛl mi dec moc kɛ buɔ̱t cɛ ciööt ɛ ŋok. Kɛ cɛ ji̱ wec bä cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱t di̱t, kɛ lɛr danɛ ca lat kɛ jɛ. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔkä kä dec tin kɔn ti la dec ni SSPDF kiɛ dec ni South Sudan kä Division 4 headquarter rɛy wec kä Unity State jɛn gua̱th danɛ maar, dee tɔ maar kɛ thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö kuackɛ mɛ no̱o̱ŋ riɛk ɛmɔ. Kä ca lat ben ɣöö kɛ ri̱wdɛni kɛnɛ mec tin ci maar ci tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ pɛn yiër. Kä ca lat ɛn ɣöö dee kumɛ, derɛ dee yɛ tɔ̱ wëë rɛy yiër. Kä ca lat ben ɣöö wec bä ti yiërɛ kɛ ma̱a̱cni mi nyoth ni ɣöö, cakɛ dee luäŋ kɛ mi kamɛ kä raar ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ni mi ci yiër cɛ kulɛ jany kiɛ cɛ koot. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ rɛy wec kä South Sudan kä Unity State, bia tekɛ mal.